Amantenan di novela, pero espesialmente Abigail, ku ta pasa den oranan dje tardi por kontentá nan mes mañan anochi ora ku nan presensiá personalmente protagonisadoranan di vários novela di Radio Caracas Television. Awe mainta vários di e aktrisnan a yega Kòrsou, miéntras ku aki ratu e sobranan lo yega ku buelo sinku uno kuater prosedente di Maiquetía. Den e salon VIP na aeropuerto e aktrisnan a wòrdu risibí pa Tony Halaby i algun anfitriona enkabesá pa señora Ribeiro. Aki boso por apresiá e kantante Kiara den kòmbersashon ku e kolumnista Pimpel. Mientras cu Gilbert Merien di Oficina di Turismo ta conversando cu e ganadora di Chica 2001. Tambe a yega awe mainta, entre otro Astrid Carolina Herrera, Catherine Fulop, Anita Viva, Inés Maria Calero y varios mas cualnan lo demostra nan profesionalismo mañan anochi dilanti un inmenso cantidad di publico. Pa Noticiero Tele Ocho a informa bo Alex Alberto.